Nokni borokrokno da kubuk bai tanwi nokni joto rangchak rijak twlangwi thangkha dakaitrokni bodol. Dakaitrokni da kubuk bai tanjagwi sago dukhu mankha nokphang Gopal Debnath tei bini bihik Jorna Debnath. Patimung phasal horo Bishalgarh thanani Chorilam Puranbari amchaio. Haino hai phasal horo Bishalgarh thanani Chorilam Puranbari amchaio Gopal Debnath mungwi khoroksa borokni nogo dakait hapjakmani patimungo uphla kaphla sakha Chorilam amchai. Nokni borokno da kubuk bai tanwi nokni joto rangchak rijak twlangwi thangkha dakaitrokni bodol. Dakaitrokni da kubuk bai tanjagwi sago dukhu mankha nokphang Gopal Debnath tei bini bihik Jorna Debnath. Koktwmao sai mankha, phasal hordi boro Chorilam Puranbari amchaini Gopal Debnath mungwi khoroksa borokni nogo bukhuk muthupjak khoroktham khorokbrwi siklarok nokni gate ni tala swbai nogo hapaimani koktwma. Khorokbrwi siklarokno twijak da kubuk khorang khlaikha hinkhe nokni joto borokrokno tanwi kwlangbainai hinwi damrokha borok. Aboni yagulo nokphang Gopal Debnathni bihik Jorna Debnathni totrani rangchakni chain tei khunjuni rangchakni manwi. Aboni yagulo kwcharo dakaitrokni yakni da seknani naikha nokphang Gopal Debnath. Abono twiwi nokphang tei dakaitrokni bisingo wnglaikha daga sopa. Abo bai nokphang Gopal Debnathni yak tei yakungo da kubuk nangwi kwsa thangmani koktwma. Abo haikheno nokphang Gopal Debnathni bihik Jorna Debnathni kwpalo da nangmani bai kwsa thangmani koktwma. Aboni yagulo kharwi thangbaikha dakait bodol. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police tei fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manairokno Bishalgarh sakam nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. কি হয়েছে কালকে? কালকে রাত্রে ঘরের মধ্যে ওই গিল ভাঙ্গিয়া তালা দিয়ে ভাঙ্গিয়া গিয়া তো ঘরে ঢুকছে, গিয়া ঢুকে আমার মুখের মধ্যে মনে হয় একজনে চাপড়ে ধরে রাখছে, আর আমি এইভাবে, এইভাবে ইয়ে দিয়ে, এইভাবে ইয়ে দিয়ে কানে খুলছে, চেনটা না কানের আছে একটা খুলছে, খুললে আর একটা নিত আর দেই না দেখে কান চিরা লয়ে গেছে গা, তিনটা সিলি লাগছে, গলার মধ্যে স্বর্ণের 1 ভরি ওজনের গলার আছে। নিয়ে আসেন, এরপরে হঠাৎ করে কইতে পারে আমার স্বামী আবার উঠছে, উঠতেছে, মনে হচ্ছে সজাগ হয়ে গেছি গা, এরপরে যে ঘর থেকে দৌড়ে বাইরে গেছে গা। কয়টা বাজবো তখন রাত্রে? মনে হয় 12টা, 12:15 বাজবো। হ্যাঁ। কেডা তারা, কেডা? কি মনে হয়? জানি না, আমি জানি না, কই চাললো তো। ডাকায়? ডাকাত তো ঘরে যখন গিয়া ঢুকছে, ডাকাতি হইব। মোবাইলটা টেবিলের উপর সিন রয়ে গেছে গা। Touch mobile. এটা কোন জায়গা? চরিলাম। আর ইয়ে পুরান বাড়ি। আপনার নাম কিতা? আমার নাম ঝর্ণা দেবনাথ। Dakait bunairok khorokbrwino umor 25 bisingni siklarok, haikhe drugs chanani bagwi rang puisa kwrwini bagwi da buini nogo abo haikhe dakait bunani chengkha drugs chanai siklarok. Abono twi swngmung kasajak tabuk hasteni tongkosong lukurokni khao. Bureau Report, Chini Khorang.